Ciklo John Tom plia prang drone pen mohor nepsi kedam tang phai kuni ni phai hinia ni puthot adimak long an nangke pang thegaphan kewang thu kedam tang phai kuni ni phai hinia ni ada por phai ner kebra achitim apor malom Dolamara police station arlo Kangana Raunat pen Bollywood abutung atum Sarbura ingti bogaram tokbi arong lapen kaprek adimalong damsi location mate lamarjan kasuting vek ji adimalong an kilangdam Angkrak pen birta kilong duna tengki e dondoni karbia hemalongta lamarjana mohor semar ponji lapen kai pho langso kang thu alomta mohor kine ponji alamdu pinpur dam senang kedam tang aningkan seta ar koya chiklo Dolamara lapen rongmong wealom anek wa lamarjan nang semarlo lapen pinnangan karbi flame artist anparta ronga soratumta lamarjana long mohor klangdunlo Kangana Raunat aphan mohor kinep dunji aphan pinnangan media house atum bor idunlo seta personal security atum ke ton kilang kampang chingpiga jok mohor enpami long lededlo seta la non nang litum aphan nang ke baklang a mohor lake Facebook a source pensi ke enpon birta kilong atengke bangso aflim kasuting ji aphan phai kuniang bong alom pen pangching ji pusi chini dun Pini Bollywood atim atuma phan thanga kisung ke ba phopede ji aphan Dolamara police station OC Kulendrannath lapen Bokakhat police station OC Bitu Ponchutia atumsi ke ton kilang asai claim dunlo News Desk report Karbi Anglong live